সবাইকে নমস্কার। আজকে আমার একটা আবেদন, আপনারা সবাই Ang pulawon chanay pulani video engkam MDC ni sajwk kwmajak te kaisa video engkam lesson dealer bo chibuk bai sukjagwi sakhamya kwlaijak. Total namchogo ani LadkiBazí channel o Bab song zono sini bai sini MDC padma tripura bo bini sajwk 3 tarik ni fungo 9 ta rokhayo agotla thangnani hinei nongkhormani fia batak porjonto nogo sokpaijen engoi belaino wanama cinta chawi tongkha aboni bagui belaino confuse ongjak bo tamang kahinei bubai rok da kidnap khaijaki rok da romphajaki rok tongkha hani aboni bagui belaino wanama chajak bo oboni bagui MDC bo 3 tarik ni horo hingke no post khairika je bini sajwkno jodi nukha hingke bono o number o contact khaidi hinei 6909960055 o contact khai bono inform khadi hinei sini MDC padma tripura ni post no logo boi sini lukurok bebangno belano jani jawan smu bai comment o khaibe kya baksa hangka ba jala ba kharthang kana eba jala no tong tong khana aboni bagui phone switch off eba kabangmano jatriporni notei comment khaikya fia basang obo bongan thangya je bobo khorok sathi no bobe man khaipono bo khorsa sintipra sate bo kaisa bupha borok ongni bobo bini bosajongno nokono nukphai je bangya wana jagui amde comment khaimani abono bini asungno je bo bini sajongno nugui tokhanke singbo borok mase masa jesapo nasil mutong tung phaipono bini sajongni bagui nukhangka ba kisa comment eba kolpono khaibono jankari nani bagui ta aboni bagui abono se desa jaga thangteng eba thangnani engkhangai ke sing takhub khub eba nokni borokno sawi thanango jate kono kaham engnani toteri sombobya hamya engni angna tike hediba aboni bagui bab chana video ni anthosa khangke tebo like comment share te subscribe khani te ana video no paya sak nai tong next engkam okta khokhorsa bo lesson to khane beni mungkha gupada puma bo kubuni din hakeno tini bo hakena hanya hai samung sakthari khane ni hinenyo thangai asugi tongmani fia ba ok khran color chibuk singdil chibuk shala hini sijak tongo bo yakongo bolei sugui rika aboni yakol hangkano bo logologino shori sak hamya engui hospital o serious engui kalaijak apo tabuk to semia fia ba besok jarati sak hamui banci mano banci maya apono nugman kana ok khran kala chibuk o chibuk no o takong no sugui tabuk sakhamya khaklai jak abono sung je jako punteng kam ke naike ni khai ajunani eba tongnai nangkha nubuta munthana ke semiya bab sona video na thotsa khangke like comment share te subscribe rakhain ta pogdi te je ani channel tak porjonto subscribe khajogono khakhane an channel na subscribe rokbo khairewana hine।